Nuko turi mu kiganiro rimaworo rukingira ibidukikije turi kumwe novuga n'umushakashatsi yitwa Armel Akimana yashoboye gukora agakoresho canke akamashini gashobora kuvomera umurima canke kagateragira imbuto zitandukanye mu murima nimba ntihenze umengano ko nyene muri kano kanya ni kuvomera gupompa no kubagara kuvomera no kubagara hanyuma mwariko muratubwira yuko kazogenda karatanga namakuru akumbure kagafotora canke naho ari imirima yagwaye umuntu agaheza akabimenya bizoca muri iyo telefone nyene yego no kuvuga kuri telefone umuntu ayigirira ashiramwo ni application ikorana n'ibi bya intelligence artificielle hanyuma ikacigira ibyo kumenya amasanamu yibitaho connaissance d'image rero igendera afata amafoto ikashobora kubona iti iki gitego kirafise ikibazo cyangwa kimeze neza kuko ni nabyo bizonafasha no mu kubagara kuko mu kubagara bisaba gutandukanya ikiri icyatsi cyangwa igitego kuko urumva icyatsi bikeneye kukirandura igitego ikagisimba no kuvuga ikikoresha ubwo buhinga rero kugira ngo byorohere hobo kugira ngo ishobore kuba yobikora izo bifise na ntuze ya na telefone kuri yo izo bifise smartphone kuri yo mashana yego hanyuma iyo telefone nayo akaba nayo zirarungika ayo mantuzenya ayo makuru nimbara ayo makuru cyangwa ayo mafoto ikazira yarungika ni muri iyo ntumbero yuko hobo iyo ishobora kugira ama fonctionnalité menshi kandi ikacigira n'ubwo bushobozi bwo gukoresha iyo intelligence artificielle kugira ngo bibe byo yorohera muri ibyo byo kwitwara muri ibyo byo kubagara no kumenya mbega nza kupompa ryari nza kuvomera ryari ibintu byagucyonye no kuvuga ishobora kuba ifata makuru ikayarungika dufate nko kuri server cyangwa ku yindi machine biri connected hanyuma umurimyi akaba yoshobora kuzara kurikirana ku mwanya ingene umurima wiwe wifashe uyu munsi n'umurima uteyemo ibiraya kumuri hashobora kuba harimo n'ibigori mbega bizoshoboka ko ako kamashini gashobora kumenya ko iki ari kiraya canke ibi ari bigori kuko nkayuko kuhava kabirandura kabyita ivyatsi no kuvuga yuko mu bisanzwe yuri kurarima kijambere ibitegwa ntibiba bivanze imbere yuko kinjira mu murima ubuzuti ni ngoma nagakoresha mu murima w'ibigori karamenya umurima ivyo kagomba kabagara biroroshe gutandukanya ibigori ibiraya nuko karavye gakoresheje ibyo bya connaissance d'image biroroshe cyane gutandukanya igitegwa n'ikindi urashobora kumenya uti iki naco niki kuko ubwa mbere bisaba yuko ba warayigishije yuko ukayigisha uti kiniki hanyuma nayisubiyemo ikaja kubitandukanya mu nyuma yego ntabwo bamufise none ko gashobora kubyitiranya si kibazo navuga yuko ari ubwoba kuko mu ico bita ubushakashatsi no kuvuga yuko ari urugendo birashoboka yuko mu minsi ya mbere izogenda kuko n'ubundi tuzogeragereza mu ntuze ya mu murima wigerageza imbere yuko gasohoka imbere yuko kaja mu barimyi bisaba yuko tuzoba twamaze kuza turagerageza gushikaho gashika ku rugero wiza umuntu avuga ati ubu turashobora kugashira ku isoko mugabo urumva bisaba yuko ubanza kukigisha kakamenya n'ahandi ho kamaze kumenya ntabwo ahubwo hazoba hageze yuko tukabyaza umusaruro aho nubwo kumbure mutadomye ku rutoki ikiringo buno bushakashatsi bwagutwaye mbega ntimushobora kugera kunovuga ku istima canke naho kugereranya muti ubushakashatsi bwantwaye imyaka inganuka ubu ndiko ndashika mu imyaka ndwirikira yaraheze ahubwo ndiko ndaba imyaka 8 ndiko ndayikora kuko urumva natanguye ntabwo narinzi ingene robot zikora n'ingene zikogwa ni ibintu byasabye yuko ngenda ndavyiga uko umwanya ugenda byasabye ko ngenda ndiga nkakora nkaza ndameliora mugabo uno munsi nkabashitse ni imyaka ndiko ndagira ubwo bushakashatsi n'ahandi hoho
umwanya uracyahari n'ubundi turacabandanya ubushakashatsi burabandanya yego novuga ko ari umushakashatsi Armel kuko aka kantu wakoze urumva neza yuko karimo ubuhinga bwinshi yego hanyuma mwatubwiye yuko bishobora kuba byabatwaye ubunye muri ko murababa imyaka 8 mbega buno bushakashatsi ku kijanye n'uburyo hoho byagenze gute ku kijanye n'uburyo byasabye ndavuga agafaranga kumbura yego byasabye yuko ni mvuga ati nugutume nugutubika umukanda birasaba kwihebera mugabo hariho amantuze hari ama competition agenda participamwo byamfashije kugira ngo nshobore kuza ndava ku ntambwe nja ku yindi nshobora kugura agakoresha kacanka kandi mfashe nk'akarorero ni nk'ihiganwa rya Innovation Week edition ya kabiri narimwo byaramfashije cyane kugira ngo nshobore kuba no kwegeranya uburyo bwanshoboye gufasha gusimba nkava ku ntambwe nkaja ku yindi ibindi nabyo hariho ibikorwa bya mesi yose uretse ibyonye umuntu araza aragira hirya no hino hanyuma umuntu akaraba yuko atera intambwe mukaheza mukarondera umusaruro yego nibyo muratubwiye ibijanye n'uburyo byabatwaye biramwanatubwiye kandi mbere n'umwanya munini nyagose mbega uyu munsi Armel Akimana asanzwe afise novuga robot zingahe canke ni kamwe mu kibandanya mugira ko bushakashatsi iracyari imwe nayo ntirahera ko ni prototype kuko urumva imwe iheze abarakarorero k'izindi biba byoroshe gukora izindi no kuvuga dukeneye kuheza yimwe tukayikora neza ku buryo bw'uko umuntu ashika avuga ati okay ibyo twari twifuza yuko ikora ubu turabona yuko ishobora kubikora tugwize rero tugwize izindi hanyuma ibyo ntibifata umwanya muremure cyane n'ahandi hoho ubu turacyari ko tukereje ubushakashatsi kuri iyo nyene kuri yimwe kuko nta kamaro ko gukora nyinshi mu gihe imwe itabirahera neza kuko urumva imwe ibisa n'iyindi yego nimba atari banga hamwe iyo mashini yohera hanyuma mugaheza mugakora n'izindi mutegekanya ko yobigurwa ngahe mu ntumbero ni yuko kuko ako karobo ntikazoba gakora ari kamwe mu murima twifuza yuko azoba ari uburobo bwinshi bukorera icyarimwe kandi bukaba bukorana kuko mu izina ryako kitwa ni anti robot anti ni urunyegeri fomi mu gifaransa urunyegeri rumwe ntigwimba no kuvuga yuko dukeneye gukora bwinshi bukora bukoranye ku buryo bushobora gukora mu mwanya mutonya rero mu kugira ntibirinde kuvuna umurimyi novuga yoba ari muto twifuza yuko twozikora hanyuma tukagira service ya location yacu no kuvuga umuntu avuga ati agakota hanyuma tukazimukoreshereza tukanamba ari kubagara namba ari gupoma cyangwa kuvomera ibyo bikorwa tukabimukorera akariha iyo service kugira ngo cya kintu cyo kugenda kugira iby'ama reparation entretien ibyo bigume biri wacu ntibize kusubira kuvuna umurimyi cyane ari abakeneye kugura n'ubundi bagura ubuze kavuga ati jewe shaka kuza ndakikoreshereza jewe naho urumva ntaza kugura kamwe kuko kamwe ku by'ukuri yoba ari kamwe nyene bisaba yuko agura umutekero kabisa wabwo namba ari 5-10 kuduga hanyuma akabugurira hamwe mugabo ndiko ndagereranya no kuvuga ibintu byose ibikoresho byabonetse abantu abo tubikorana donc ibyo entreprise bikeneye dufate byose byahejeje kuvamo karobo kamwe ndabona yuko gashobora kuzoba kazunguruka ku miliyoni nka 10 ego nibaza yuko
ugiye kuraba kuko urumva intumbero ni yuko abarima baba bake bakimbura byinshi simaka bose babugure oya ahubwo ababishoboye nibo baca babugura kugira bagende bagwize umwimbu bemurire n'abandi bataba bariko barabikoresha hanyuma ivyimburwa bizimbuke kuko no munsi urabona yuko nibyo hanyuma kumbure dusubiye inyuma gato n'ingene aka kamashini nyine gasanzwe gakora mbega ubwo mashini ko uvuga uti bushobora kuzoba ari bwinshi umuntu ashaka kugura butanu canke burenga ibintu nk'ivyo mbega aho kavomeye kamwe mwarabitegekanye mwarashizemo no vuga ubwo bundi buhinga bw'uko akandi katava gasubiramo no kuvuga yuko kugira gatangure no kuvomera kabanza gupima imidite yaho hantu kagire gapompe no kuvuga kagenda karapima gapompa ari uko kabonye yuko ku byukuri harumye hakeneye gupompa kandi ingene buzogenda buzokorana buvugana hagati yabwo ku buryo kamwe kadacaha kandi kaciye umuntu akoresheje ubuhinga bwa GPS yego mbega naho ubu naho ko hari igihe usanga kenshi haguye isegenya iyi imvura iguye naho kumbura ikagwa hajya hejuru kuri tujya novuga kajya ga plaque solaire nta ngorane bishobora gutera ugiye kubiraba pano no mundi kwe hejuru ku mazu yacu niho ziba ziri imvura ntacizigira icyo zifasha uretse gukwega imishwarara kaca kayibera na toiture kandi nyene kazoba kubatse ku buryo bw'uko ibintu bikarigwa n'amazi bidashobora kugira adashobora kubitera yego kuko icyo wewe dutegereza ko ciyumvira ko imbere yuko busohoka yego n'ubuhinga butari bumenyerewe hano iwacu mbere wanagomba nibaza yuko Ahmed Akimana ushobora kuba ubaye wa mbere hano mu Burundi yumvira kuma nkako yego gushika kuri iyi saha nta wundi kabisa